Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke siza neendaba ezithi ke uPhuso Dithejane umfana omdala ke kuthiwa usayina neqela lapha eAmerica iChicago Fires. iChicago Fire ke yile ke ithenge pha umbekezeli kaMbokazi. Uzoba ngiteammate ke kaMbekezeli Mbokazi ke uPhuso Dithejane umfana omdala phaya ke eAmerica. Ithi ke lento ke baphulaphuli ke ivela emveni kokubana ke iSundowns ethe yabeka ioffer, waze uTim Sukazi wayidiliza yonke loo nto wathi ayikwazi iMamelodi Sundowns ithi xa yofuna umdlali phesha kolwandle ibeke izigidi zemali, ithi xa ibuya iza kulo walapha eSouth Africa unguPhuso Dithejane ifika ibeke imali encinci. Uthi yena ke phaa umnumzana uTim Sukazi uye wayikhalala akavuma kwiSundowns, wabuya wajonga iKaizer Chiefs lokubana yona izawuthini na. Uthi neKaizer Chiefs libele ukwenza izinto naye angaziqondiyo, ayidize kuyencakasa into enzayo, ibhizi thetha neplayer, ibhizi thetha neplayer okokoko, ayide ibeke into etafuleni ecacayo. Emveni koko ke namhlanje kuvakala indaba zokubana ke umfana omdala uzozimanya pha neqela ke leChicago Fire eyaphaya ke eAmerica, iteam ke edlalelwa pha ngumbekezeli kaMbokazi. Into ethetha ukuthi ke ithi ke laa team ke ithande kakhulu into yokubana ke ifumane uPhuso Dithejane. Ithi nje okokuqala kudala imlandelela imkhangela imjonga lo mfana, ithi indlela adlala ngayo ngendlela atheka ngayo la mfana uziplayers embini eyi-1, ithi ithande kakhulu and ithi za kumsebenzisa. Ithi ugudi kakhulu umfana okuathekeni and ithi ithanda ne-age le yakhe usemncinci kakhulu usazawuya kude ngoko lapha ebholeni. Ithi ke ngaloo magama yenza sure into yokubana ke iyamthatha iyamthenga, iza kumsebenzisa phaa ke kwi-MLS phaa eAmerica umfana omdala. Masithi ke ngoku iKaizer Chiefs ke neSundowns azisamtholanga ke uPhuso Dithejane. Masike sikuphibali ke ngoPhuso Dithejane belithethwa pha nguKalvin Johnson owayengumqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke xa ebesithi yena uza ngaphambile ekuhlambeni igama leKaizer Chiefs kwi-fans, oppositive fans. I-management eKaizer Chiefs yiyo le yenza into yokubana uPhuso Dithejane abe udlalela eTS Galaxy. Uba yayimnyamezele yakwazi ukuyihenglisha ngenye indlela la meko, bathi ngengekho kwi-TS Galaxy uPhuso Dithejane. Uthi kuKalvin Johnson ayikho njalo lento. Uthi lento yaqala xa iKaizer Chiefs ke ifumana intetha ethi izawudlala iCarling Black Label Cup. Uthi umthetho ke walapha ke elizweni xa kuthethwa ngento edibene notywala, abantwana ba-under 18 years anibadibanisi nento edibene notywala. Kwafumaniseka into yokubana ke ooball boy beKaizer Chiefs ininzi labo lu-under 18 years. Bacela ke uPhuso Dithejane kunye ke noOmega Mdaka into yokubana ke babe ngooball boy ngoba bona sebengapho ko-18 years ngelaa xesha. Futhi ke ii-rules zakwa-Carling Cup zivuma into yokubana uball boy abe ngaphantsi okanye ke abe ngaphantsi ko-18 years. Babhala ke incwadi uPhuso Dithejane kunye nale nkwenkwenyana kaOmega Mdaka bathi ngeke bayenze loo nto bona. Utsho ke uKalvin Johnson uthi bade bathi sixolela uhamba ke senze loo nto leyo, asikhatha noba kuthiwa isisicelo sikaKaizer Motaung, sisicelo sika-Ivan Khoza, thina ngeke siyenze loo nto leyo. Uthi kulapho ke iKaizer Chiefs yacela abonye abaxento okubana ke nizawufuneka ke kuhlalwe ke hearing ingane madoda kuxoxwe. Bathi abezi kwalapho bona baxolela ukuhamba. Kuthiwa ke iKaizer Chiefs kulapho ke yathatha khona eso sigqibo sokubana ke iyabakhulula ngoba ke yayingumcimbi ke wembeko xa kusithi uKalvin Johnson. So ke ithi ke lento xa kuvakala kuthiwa ke uPhuso Dithejane lo uzamile exolisa phaa kuKaizer Junior Motaung, exolisa naphana kuchairman uKaizer Motaung ngesenzo wasenzayo umfana omdala, sithi uxolisa kakhulu. Kodwa ngoku umfana omdala iKaizer Chiefs biseyimfuna back, isithi makabuyele ekhaya. Kodwa ke ngoku nazi indaba zifika sesithi umfana omdala ke ubheka phaa eAmerica kwiChicago Fire uzodlala phaa nombekezeli Mbokazi. Injalo ke abaphulaphuli ke nani ngake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa
usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.